Mul on tunne, et osa... Ooks, mis on need siia vanha? Okei. Mul on tunne, et osa minu Emma Chamberlain wannabe brändist on nüüd kadunud. Sorry. Sest mu arvutil on kõrvaklappi augus mingi asi. Nagu mul olid enne kõlarid pekis sellel arvutil. Aga nüüd need ei tööta üldse ja tänu sellele ei saa ma enam teha fotobuthis mii editing klippe. See on väga kurb, sest ma ekstra lootsin, et see video rohkem teha. Aga siin ma olen tegemas nüüd oma telefoniga. It's fine. Meil on nüüd iPhone 11, eks? See on vlogi intro, mida ma teen. Ma ei suuda uskuda, et ma olen jõudnud siia pointi. Aga ma olen siit kanalilt on ka kadunud. Ma isegi ei tea, kui kaua kuu aega. Midagi sugest pakun täiesti huupi praegu. Ja mul tegelikult on reaalselt vlogimaterjali, mis algab nagu mingi rohkem kui kuu aega tagasi ja sellest saadik on mul nagu igasuguid erinevaid asju. Ma olen vahepeal reaalselt selle video vältel mingi kolm korda ma küüsi vahetanud, ma olen vahepeal 17 saanud, ma võtsin kassi vahepeal, nagu siin on nii palju asju, mis siin videos juhtub, aga kuna ma olen tegelikult selle kuu aja jooksul igast materjali saanud, siis ma ei tahnud seda raisata, ma ei tahnud seda lihtsalt ära kustutada, sest mingid seda minu mõelest huvitavad, mis siin videos on. Ja ma teen seda videot. Ma olen dedicated, eks ole? Ja ma mõtlesin, et see oleks lihtsalt loogilisem, kui ma reaalselt ütlen kohe, et näed, siin olen mina, täna 26. november, see video hakkab, ma kohe ütlen, 20. oktoobril. Ja ma loodan, et äkki te olete siis understanding, nagu... Ja ma loodan, et te olete understandi. Nii et, ja ma loodan, et äkki te suudate paremini aru saada. See on veidike kaootiline, aga ma arvan, et see on nagu, mida ma olen teinud viimased kuu aega, kui ma olen olnud kadunud oma eluga video. Tere hommikust! Täna on pühapäev, 20. oktoober, kell 11.05. Ma just tegin silmad lahti. Fun fact, ma ei mäleta, millal ma viimati vlogisin kohe, kui ma üles ärkasin. Ma ei tea, miks ma lihtsalt ärkasin üles ja mul oli täega nagu mingi vana, meie vana korteri nädalavahetuse vibe. Ma ei oska seletada seda. Lihtsalt oli. Mul lihtsalt tuleb siuke mega chill vaheaeg, kus ma saan puhata, saan asju teha, samasti me kirsi chillid täna veel pärast. Ja siis mul on mu Halloween pildistamine. Kaades ei pead kõrama. Sõbrad, kell on nüüd pool kaks saanud. Te just nägite mu mingit mini morning montaaži. Sõime pannkooke. Nagu te nägite, käis meil jälle kass külas. Ma ei ole jõudnud sellest väga rääkida, aga põhimõtteliselt meie naabrite kass hakkas meil külas käima. Ja me lasime ta tuppa ja nüüd ta on nagu pooleldi meie kass. Nii et ta vahest käib, ta nimi on Kim ja ta on nii armas. Ta külastas meid täna, väga tore hommik oli tänu sellele. Ja nüüd ma peaksin kell kaks minema tegelikult enda küüntesse. Nagu ma ka juba mainisin, mingi 100 korda. Ja peale seda me lähme kirsi chillit kohe salvastama. Ja kuna me teeme sellest chillimat life update episoodi täna, siis me oleme full dressides, dressipükstes ja pusas. Ja tavaliselt ma olen alati väga nagu pintsakuga seal või midagi. Aga see kord me otsustasime, et me teeme chilli. Nii et, oh my god, see on nagu... ma isegi ei hakka ütlema. Ühesõnaga, täna ma otsusime, et see on rohkem selline lounge stiilis, mis mulle väga sobib, sest ma olen küüntes ja ma pean passima. Ja nagu see mõttes on mugav, kui sa saad olla rahulikes riietes. Ja ma näitan teile oma ovo chiliid ka kohe. Nii, see näeb siis
selline välja. Need dressipüksid on nagu mingid ülivanad, mis ei tea, kus te pärit on, aga ma oleks pannud beesid, aga siis oli nagu, või noh, hall, see ei läinud väga kokku, nii et ma panin nii. See pusha on H&M meeste osakorrast, ma olen suht kindel. See panin oma juuksid lihtsalt patsi, päikseprillid on lihtsalt aksessuaar. Minu vansi riidekottis, ma panen oma roosa jopäkese siia peale. Mulle nii meeldib, kuidas nüüd on need polaroidid siin taga, nii et need OOTD klipid näevad palju nunjumad välja. Olen siin Boldi kontoris koos Viktoriaga, ta hetkel joob oma smuutit ja sööb lõunat. Sa jõudsid just lennujaamast ka, nii et sa oled väga mingi buktempisi. 4 tundi maganud. Jep, ja ma käisin küündas. Ma lasin teha sellised, ma näitan pärast kodus paremini, sest ma ei tea, kuidas näha on. Aga must põhi ja siis selline nagu lillakas, see on see kättai asi, mis magnetiga tehakse. Nagu mingi... aga sulle jookseb nagu keskelt üks triip, ta ei ole ja, nagu ei, igal see on, pool. See on see, kuidas sa liigutad teda, vaata ta näeb nagu iga nurgat nagu ma erinev välja. Ma polnud ka ja siis ma nägin, ma olin mingi, oh my god, see on nagu mu Halloween neil. On küll täiega. Ja. Ja siis ma tulin isegi bussiga siia meil üle, mul oli nii hea meel. Ma ostsin salatit, sain tervisliku lõuna ja siis olen rimiseks rahulikult. Chillin, hakkan just minema kassasse ja järsku... Chilli primis. Ei, ma nagu kõndsin rahulikult, kuulan podcasti. Siis ma kuulesin, nagu kõndin rahulikult ja järsku seal on nagu jõuludisplay oktoobris. Ma ei tea, kas nii vara pannaksegi, võibolla ma lihtsalt pole tähele pannud, aga see oli piparkoogid ja ma söön, mu kõige lemmikumad on alati, need on, mis, Kalevi piparkoogid. Ja need on kõige vanemad, Viktoria oli mingi, ei, ma söön õhukesi, rääst õhukesed on kõige vanemad. Ei, ma söön neid ka, aga lihtsalt õhukesed on minu lemmik. Ma arvan, et sa eelistad valesti, Viktoria. Nagu jõulud oleks mu suus. Nagu, need on fine, aga ma ikka keelistaks õhukesi. Siin peab nii palju närima ja nii palju materjali. See ongi just see, et õhukestel on kuidagi buh ja kaab ära suust. Ma tegelikult ei söö üldse liiga palju piparkooke. Oh, Andre leiste palju. Aga kas ma ei näe veelu Okay, nagu ma teile lubasin, siis ma üritan olla parem vlooger selle koha pealt, et rohkem detailselt mingeid osi enda päevast teile dokumenteerida. Näiteks podcasti salvestust. Siis mina ilmselge sisu, on siuke asi nagu sisuprodutsent olemas, see on vist regissör. See, kes mõtleb välja, mis toimuma hakkab. Vot, ei tegelikult see on vist senarist. Kes mõtleb välja, mis toimuma hakkab filmis? Nagu stsenaarium, jah. Okei, mina ilmselge senaristina mõtlesin välja, et ma küsin Viktorialt ja Braidult mõlemalt ühe küsimuse. Kõigepealt Viktoria, skaalal 1-10, kui lõbus on sul Kirsi Chili podcasta salvestada? Oo, 8. Miks mitte 10? No sellepärast, et vahepeal need on nii sügavatel teemadel, et siellä on nii-öelda lõbus on see rohkem siuke mõttetöö, vaata siuke sügava arutelu nagu. Aa, okei, selge. Braid, sulle on mul teine küsimus. Okei, no sa võid... Ei taha vä? Ma just valmistasin selle sama... Aa, okei! Ei, ma oleks nii palju hullema küsimusinud. Ei, aga ma küsin sul... Küsimus. See pole üldse Kirsi Chilliga seotud. Okei, Bright, ma sulle ütlen sulle ühe küsimuse, mida meie klassijuhataja meilt iga 1. september küsib. Ja sellel on nagu on the spot üli raske vastust mõelda, aga ma tahan teada, mis sa vastaksid. Mis on õnn? Õnn? Me peame iga 1. september on the spot vastama sellele, nii et mis on õnn, Bright? Õnn on progress. Oh, see on nii hea vastus. Ma vastan järgmine 1. september sellele. Oh my god, aga reaalselt õnn ongi progress. Kas sa tahad seletada või see jääb lihtsalt nii nagu mic drop? Ma arvan, et iga üks seletab vist natukene seda nagu enda moodi seda endale, aga nagu progress on hästi kokku võetud. See on lihtsalt suurepärane vastus. Aitäh, et mulle sisu lõite ja nüüd me lähme kõik koju. Jei! Hommikust kõigile kätte on jõudnud järgmine hommik. Ma tegin nagu mingisuguse superhüpernaturaalse meigi ja pesin enda juukseid selle uue Loki šampooniga, mida ma ossin. Ma pärast näitan see mul algorusel. Ma arvan, et see töötas päris hästi isegi. Ma annan pärast nagu mingi mini review. Aga täna põhimõtteliselt on nii lahepäev sellepärast, et ma saan uue telefoni täna. Loodatavasti, crossing my fingers. Põhimõtteliselt hetkel, teate, ma räägin sellest telefoni asjast siis, kui ma selle reaalselt kätte saan. Sellepärast, et on nii väike võimalus, et äkki seda telefoni ikkagist ei ole, või see nagu ta on olemas, aga või see nagu läheb ära, et teda ei saa kinni hoida igavasti. Nii et ma annan teile teada siis, kui ma kindlalt selle telefoni kätte saan täna. Siis ma salvestan mõhtu veel podcasti. Nii excited. No
nii, järjekordne klipp Mariast, kus ma selgitan teile, miks ma terve päev vlogin pole. Aga teate, ma arvan, et selgitus on parem kui üldse mitte midagi. Nii et ma nüüd alustan. Kell on kohe saamas juba 10. Oh my god, ma panin instapildi panema. Fuck. Ühesõnaga, kell on juba saamas 10. Me oleme järjekordselt koos Vikiga Boldi kontoris. Viki, kas tahad öelda tšau? Jaa! Jaa! Näidata, et me filmisime, salvastasime järjekordset Kirsi Chilli episoodi. Seekord käis meil külas finantsspetsialist. Mis ta nimi oli? Seekord käis meil külas finantsspetsialist Kristjan Liivamägi ning me rääkisime mingi investeerimisest, üldse kuidas olla nagu, mis oli finantsiliselt iseseisev või finantsvabadust rääkisime. Ma tean, et ma tegelikult tahan sellest hiljem selles vlogis veel rääkida, aga ma saan uue telefoni kätte. Ma ei ole materialistlik inimene, aga ma olen äärmiselt õnnelik, et ma selle telefoni kätte sain. Ja ma ossin kohe siia katte ka ja ma ei ole jõudnud. Ma tulin otse nagu ossin ja siis ma tulin põhimõtteliselt otse salvestama, ning et ma ei ole jõudnud üldse sättida, nagu mul backup on tehtud. Ma ei ole jõudnud sättida enda käe järgi ja ma kujutan, et ma lihtsalt terve õhtu näpin seda telefoni. Sätin seal kõik mingi enda moodi. Ma isegi pole Face ID-d siia veel ära teinud ja mu eelmisel telefonil polnud seda. Nii et upgrade on väga suur. Ma annan teile teada, kuidas see meeldib arvatavasti nagu homses osas. Aga see oli minu õhtune check-in. Salvasti meil läks hästi ja nüüd ma liigungi kodu poole. Okidoki. Jätkame selle vlogiga. Anname selle vlogile lootust ka mingi content olla. Tervist! Möödas on juba nii kaua, et ma ei mäleta, millal viimane klip selle vlogile filmitud oli. Täna on Halloween! Happy Halloween! Tegelikult täna on 1. november. Nii et tegelikult peaksin ma hoopis soovima meile ilusat Maria sünnipäevakuud. Aga kuna põhimõtteliselt eile nagu tegelikult oli 31. Aga kuna see oli koolipäev, siis nagu mul oli null Halloweeni tuju, nagu ma ei tea miks, aga mul oli lihtsalt mingi õppida vaja. Laura issi vist ütlesid, et õues olid olnud osad mingi kostüümidega ja nii. Ja ma tean, et osad pered tegid nagu mingi Halloweeni pitusid eile, aga me lihtsalt ei saanud. See oli tööpäev. Aga täna on reede, nii et minu Halloweekend võib alata. See kõlab nii cheeselt, ma ei suuda. Miks ma olen reaalselt muutumas fucking Tana Mojoks? Nagu täna on 2. detsember, eile oli 1. advent ja ma räägin sellest siin videos, kuidas mul hakkab Halloweekend. Nagu... Ma olen sellest asjad, kui ma koolist koju jõudsin, monteerinud enda Halloweeni videot. Ja las ma lihtsalt rändin teile korraks, ma olen seda videot monteerinud nii kaua. Ma ei mäleta, millal ma viimati nii palju aega videosse panin. Sellepärast, et siin on lihtsalt nii palju detaile, mida üle käia. Nii et sellega tegelema mu hommikul. Täna on Halloween night. Põhimõtteliselt me ei tee mitte midagi suurt, nagu päris mingisugune pidu, kuhu ma lähen, on homme õhtul alles. Selleks mul on väga special costume, mida ma näitan teile hiljem. Aga täna me teeme lihtsalt nagu perega. Meil ei tule kedagi külla. See tuleb lihtsalt üli chill ja kui te mõtlete, see on veitsi mälikad, nagu see lihtsalt perega mitte millegi tegemiseks patkostüümid selga, siis meie meelest ka, aga me teeme seda ikkagi mida iganes. Me lubasime endale, et kui me Maia kollime, siis me hakkame rohkem siuksid celebrationeid tegema, nii et siin me oleme. Ja me mõtlesime siuks asja ka välja, et kõik teevad enda kostüümi, siis me sööme kõik koos ja siis me vaatame õhtul õudukat, mis ilmselt oli minu idee, sellepärast, et ma tahtsin lihtsalt kokku perega. Nagu asjad, et mul tahaks vaadata nagu telekas nagu elutoas, aga ma ei julgeks üksi seda kunagi teha, mul ei ole ühtegi sõpra, kes teeks minuga. Nii et siis ma olin mingi, me teeme seda kogu perega. Ja sellepärast ei ole mu kostüüm mitte midagi keerulis, see on nii basic, aga see on lihtsalt selleks, et ma viitsiksin reaalselt pärast sellega nagu telekat ka vaadata. Saad aru, mida ma mõtlen? Nagu koodus olemiseks ei taha väga üle piiri põhimõtteliselt nagu minna. Hetkel on mul seljas hommikumantel ja siis siin all on lühikesed püksid ja siis siin all on veel üks dressikas. Ta monteerisin ja siis mul oleks äärmiselt külm. Ma also unustasin öelda, kes ma olen. Põhimõtteliselt ma olen nagu devil saatan moment. Ma ossin HM-is sellised need devil hornid ja siis riietest ma panen arvatavasti enda selle punase pusja koos nagu mingi musta seeliku või millegi süksega. See on nagu cute, aga samas nagu ma ei üritanud liiga väga. Okei, sõbrad, see on minu hetkene look. Siukene on hetkel seis. Minu mõelest ma tegin suht hästi, natukene lae, mingi poole tunni kohta 10-10. Kamera, kus ei tühjaks, aga palun vaadake Laura kostüümi. Reaalselt on Post Malone ja ma ei ole midagi rohkem omega tota selleks nainurga peale, ma tahtsin suumida. Reaalselt, ma ei ole midagi rohkem accurate ja oma elus näinud. Nagu palun vaata meid kõrvoti. Vaatke liiksed, et püksid on. Kira Halloween moment. Nagu palun vaadake meid kõrvuti, nagu see kirjeldab mind ja Laurat.
hommik. Täna on pühapäev, 17. november. Kell on 10 hommikul. Ma räägin ülivaikselt sellepärast, et kõik teised magavad, sest on pühapäeva hommik. Täna on tegelikult üks mega cool päev. Ja ma tükiga mõtlesin, kas ma räägin teile sellest alguses või ma ei räägi sellest alguses. Siis ma mõtlesin, et ma ikkagi räägiksin teile. Nii et täna, no kõigepealt ma paras valmis, lähen podcasti salvestama, see kord meil tuleb Loora külaliseks, mis tuleb täiega fun. Ja siis me lähme kassipoega vaatama. Ma olen nii excited. Ma hoian teid kursis, ma praegu rohkem ei ütle. Ma äkki seletan rohkem autos, kui me sinna sõitma hakkame, sest see on Tallinnast väljas. Aga see on mega cool asi, mis täna juhtub. Ma olen nii excited, ma olen seda päeva nii kaua oodanud. Update, kell on nüüd saanud 1:30, just lõpetsin podcast salastamise, aga nüüd me põhimõtteliselt hakkasime sõitma siis kuskile Pärnu poole. Ma ei jõudnud hommikul väga pikalt sellest kassivõitmisest rääkida, aga long story short nüüd, kui me kolisime majja, kui keegi on mind ammustavasti jälginud, siis mul tegelikult on kass varem olnud ka, aga nüüd, kui me kolisime majja, siis me nagu, siis on nagu tingimused, vahel on nii, et elutingimused langevad kokku, sa oled mingi, aga miks ma ei peaks kassi võtma, sotanud juba. Hommik, täna on kolmapäev, 20. november, minu 17. sünnipäev. Mul on nii hea meel, tuju on ilmselt laes täna. Ja ma mõtlesin, et on hea päev järgmist paari päeva vlogida. Te tulevad päris hektilised, mitte sellepärast, et mul on sünnipäev, vaid nagu mingi sajateise põhjuse pärast. Nüüd hetkel on probleem see, et kogu mu tuba on nii sassis, et ükskõik mis nurgalt ma vlogin, te näete seda segadust niikuni. Oota, mul tegelikult on üks idee. Põhimõtteliselt, täna on kolmapäev ja tegelikult on homme 21. Mu sünnipäeva hommikust, see oli mega tore. Mul oli nii hea meel, see oli esimene kord üle mingi fucking 6 aasta, kui ma magasin nagu öösel kuupäeva vahetamise maha, sest ma olen alati nagu that girl, kes seal ära ootab. Aga see aasta, ma vist aga vanaks jääma, hunni tuli peale, ma ei suutnud nagu kelduda. Aga täna oli sünnipäeva hommik, see oli nii tore, sõime pannkooke, sain õhupallid, sain massaaži aja kingituseks oma perelt 2 tükki, kui kindel olen. Ma lihtsalt näitan teile seda kaart, et te peate seda kuulma. Esiteks olid sellised suured õhupallid, kus oli nagu number 17, mis oli nii nunnust, ma tahsin neid oma sünnipäeva jooks ja ma ei viitsin tellida ja nad teadsid, et ma ei viitsin neid, nad kinkisid. Ja siin on rast kirjutatud niimoodi. Regina on siis mu massöör lihtsalt, et oleks mingit konteksti. Regina on juba käed soojad, ootab sinu kõnet. Välja paistvale suunamudijale kingituseks 2 tugevat seljamudimist. Palju õnne, Maria. Ja siin on pisikene kass, see on nii nunnult välja printitud ja huvali küljes, see oli nii urmas. Ühesõnaga, täna, tegelikult on ametikult homme töövarjupäev. Ja siis me koolis saime panna, mis ametit me tahame. Ma panin teile produtsendi, sest minu mõelest see on mega cool. Ma teiega tahaks mõne saate salvestust pealt vaadata. Lihtsalt nagu, sest tundub nii põnev minu mõelest. Ja siis ma sain, su nägu kõlab varsti tuttavalt saate salvestusele, nagu selle saate produtsendi Kaupo Karlssoni töövarjuks. Aga see salvestus toimub täna, ehk ma lähen töövarjupäevale päev varem. Täna ma tegelikult lähen matemaatikaks koolis, sest ma ei taha maha jääda ja ma olen nii kohusetundlik, et ma lähen matemaatikas kooli, mis sellist imeline minu mõelest. Ja peale seda ma siis selle lõunat jälen sinna, olen seal kuskil 7 tundi, fun fact, ta ütles, et see tööpäev, nagu muidu tema tööpäev kestab 6:45 hommikul kella 10:30. Mis on nagu väga palju, aga ma olen seal ainult 12:07, sest see on minu mõist piisab juba, ta ütles, et vali ise kauas oled, siis ma olingi mingi mitte kauem kui see. Lähen kooli kohe. Ma ei tea, kas te näete, outfit on siuke basic ja siis mul on
minu imeline ruuduline pintsak, mis tegelikult meil on koolivorm ja ma loodan, et keegi mind ära ei tapa. Aga ma arvan, et korra aastas tuleb pintsakuga on lubatud, sest ma saan pärast töövõrve päevale selle samaga minna olla nagu mingi tervistele produtsent. Ma olen siin, et õppida. No issand, kommenteerige alla, kui, nagu kõigepealt kommenteerige alla vanad olete, et ma teaksin nagu, mis vanusastmes inimene vastab, aga nagu, kas te viite ka kommi ikka veel kooli, sest nagu tegelikult see on mingi esimese kolmanda klassi asi, aga nagu ma olen 11. ja me ikka viime kommi ja meil nagu enamus toovad kommi ja minu mõelest see on nii tore traditsioon, ma teen seda stil, sest nagu mul on alati nii, kui mul on mingi üli shitty päev ja siis kellegi on sünnipäeva toob kommi, siis mu päev läheb mingi 100 korda paremaks ja vähim, mis ma saan teha oma klassiga, sest teile on kommi viia. Nii et mossin kommi. Siit saavad kõik 2 tükki. Hommikud kõigile, täna on 30. detsember. Ma olen välja kohutav, aga see for once ei mängi mitte mingit rolli, sest selle vlogi lõppu keskmeks ei ole mitte mina, vaid keegi muu. Tean, et osad kindlasti tahavad näha, mis ma sünnipäevaks sain. Ma ei teinud seda nagu official lõppu nii-öelda sellele kunagi. Ja ma ei näidanud teile kordagi ja vist ametlikult. Ai, rääksin küll. Ma rääksin, et me saime kassi. Teate, nüüd on aus vastus, et ma ei mäleta, palju ma olen rääkinud ja palju ma ei ole, aga ma tean for a fact, et ma ei ole teda näidanud ja ma ei ole olnud, mis me teile nimeks panime. Ja põhimõtteliselt ta on, enne kui ma lähen teda alla vaatama, ma räägin veits, ta on reaalselt nii tubli kass, nagu me võtsime ta, ma olen selle klippi ma kindlasti panin see vlogiga, aga see oli siis, kui me käisime kuskil kaugel Vanavigalas peale Looraga podcastit salvestamist, me käisime vaatamas neid kasse, me vaatasime ühte, ta oli liiga hype, nagu tundus siuke, kes kohe meie kardineid lihtsalt puruks rebib ja meid ära sööb, kui ta vähegi suurem on, aga me nägime seal ühte teist, kes oli pisike üleni must kass ja ta tuli enda pesakonnast nagu hiljem sinna, päästati kuskil prügikasti mingist rajoonist, mingi väga haige stoori oli seal taga ja see koht, kus me käisime oli Gabrieli loomade elu, ma olen päris kindel, ma panen selle kuskil ekraanile ka lihtsalt sellepärast, et nagu ma tahan 100% levitada sõnumit, et kui te võtate endale looma, kas koera või kassi, siis võtke varjupaigast või veel parem võtke hoiukodudest. Ma sain nii palju teadlikumaks kogu selle protsessi vältel, et näiteks hoiukodu ja varjupaik ei ole sama asi, seal on palju erinevuseid ja nagu ma ütlen ausalt, niimoodi päästetud kassi või koera võttes, sul on palju rohkem tööd, sa pead neid minema vaatama, sa pead nagu, noh, sa ei tea kunagi täpselt ju, kas nad on lõpuni terved, välja arvata, kui sa võtad kohast, mis on usaldusväärne, kus nad on teinud kõik tausta tšekid neile. Ja meie oma, ta on isane ja tal olid kõik vaktsiinid tehtud, ta sai täpselt päev enne, kui ta meie juurde tuli oma teise vaktsiini. Ja, aga ta ei ole veel lõikusele läinud, nagu me laseme ära lõigata, aga ta oli natukene liiga väike veel, nii et on meil praegu lihtsalt kodus. Kuna ta on toakas ka, siis praegu pole mingit probleemi. Tegelikult me küsisime seal koha peal, et nagu me tahame väga kaisu kassi ja me muretsesime nii väga, et ta ei ole, sellepärast, et ta ei olnud väga süles, kui me seal olime. Ta mingi paar korda istus vist süles, aga nagu teised ei istud kordagi, nii et see oli märk. Ja siis me tõime ta koju. Nüüd on olnud meil 2 päeva pärast vist nädalaega. Ota, reidel tuli koju või esmaspäeval vist oodi. No ja sõnaga, ta on olnud me põhimõtteliselt nädala aega kohe varsti. Ossa raks, mis lind mul akna taga on? Lendas ära. Ta nimi on Carlos by the way C-ga, sest ma räägin siis selle nime loorutu. Ta nimi oli Carlos, siis me mõtlesime, kas me tahame seda muuta, me olime suht avatud kõigeks, käisime läbi peast kõik variandid, siis me ei tulnud millegi peale ja jätsime ta nimeks Carlos, sest esiteks, see nimi talle juba pandi, teiseks ta on täiega Carlose nägu, nagu talle ei sobinud ükski muu nimi. Ja kolmandaks passil on ta juba ametlikult Carlos, nii et see teeb lihtsalt kõik lihtsamaks, kui see talle jätta. Tavai, lähme vaatame teda.
Tal on reaalselt kaks täielikku tuju. Ta on kas siukses sületujus, et ta lihtsalt magabki, või ta on siukses tujus, nagu ta on praegu. No? Ma tahaks taga thumbnaili teha, aga munus serra mõike ma ise välja näen, nii et I don't know if that's gonna happen. Plus, nagu naljaks asi on see, et ta on nii must, nagu tegelikult kui panna ta päevavalguses, näiteks mustade teksade kõrvale, ta on tume pruun, aga nagu põhimõtteliselt on ta täiesti must, nii et kui teda näha tahate kuskil, siis teda lihtsalt ei ole näha. Nagu kui ta on kuskil varjus, siis te lihtsalt ei saa aru, et see tema on või te ei saa aru, kas ta üldse seal on. Oi, kas sul on nüüd snuggle time? Nagu ma ütlesin, tal on täielikult kaks tujuda. Kas tahab mängida nii, et ta läheb nagu hulluks, nagu mängib nagu mingi kiskja? Või, oi! Ta on praegu nagu reaalselt natuke mõlemat. Ma ei ole sellest asja ammu näinud. Täiega nagu, kuidas ma seletan, nagu teist nägu või nagu... Ma ei tea, ta ei ole üldse nagu, ta on nii teissugune, ta nina on kuidagi hästi piik, sõike veits rebase moodi. Issa, kui minu, ei ma suran ära, ta ei kujuta, et ma olen nüüd kõige crazy cat lady in the house nagu ausuna. Nagu ma teen tale Instagrami, nagu be on the lookout, nagu Instagram saab varsti valmis ärga muretsega. Nagu kui ta ei hakka kassi sponsorshipa saama, siis ma olen mad. Oh my god, ta magab nagu beebis üles, kas ta saate aru sellest? Ta magab nagu vastsündina mul süles. Ma panen hakkama ta Instagrami jaoks sellest kontenti looma. Oi, ma nüüd olen vist kaadrist võllus. Ma olen nüüd crazy cat lady ja mul on kass. Ja ma olen nii õnnelik selle üle. Ja ma tahaksin kuni mingi järgmise aastani mitte kodust lahkuda, sest ma lihtsalt tahaks kassiga päevad läbi olla. Ja mul on nii hea meel, et me ta võtsime hoiukodust ja me võtsime päästetud kassi. Ja ma julgustan kõiki sama tegema. Olsu ma täna väga pikalt, kuna see vlog on juba nii pikki, nii palju rääkime, siis ma väga pikalt nagu temast ja kuidas me ta kokkuma saame elame, ei räägi, aga props mu järgmine vlog või üks järgmistest on nagu räägin detailselt või nagu näitan üleüldiselt, et kuidas ta meil sööb ja kus ta meil magab ja kõike seda, sest noh, koda kette content on ja... Me nüüd jätkame snuggle time'iga. Meil on nagu iga hommikul, nüüd hakkas mu kaamera palega mängima. Iga hommik, kui ta on ära söönud, tal on siukene nagu snuggle time, kui ta tahab kostel äkkat vaadata. Nii et ma jätkan sellega kvaliteet aega oma kassiga.